I want us to look at 2 Samuel 12. I want to tell you a little bit about what happened beforehand. There was a woman named Hannah, her husband Elkanah, and she could not have children, but Elkanah's other wife had sons and daughters. And Hannah was upset about it. She was teased to the point of mental torture by the other woman. And so she went and she prayed to the Lord. She said, if you'll give me a son, I'll make sure he's dedicated to you. ที่บอกว่าเขาร้องขอพระเจ้าที่จะมีลูกเขาขอพระเจ้าบอกถ้าเกิดพระเจ้าประทานบุตรให้กับเขานั้นเขาจะประทานบุตรนี้กับตน She was before the Lord praying, and Eli, who was the high priest, saw her and her lips were moving, and he thought she was drunk. แล้วผู้เผยชนะอีไล And he rebuked her for being drunk. มาแล้วเห็น And she explained to him that she wasn't. แล้วก็บอกแล้วก็ตอบว่า And he said, well, may the Lord give you what you're praying about. แล้วเขาก็บอกเขาก็อธิบายทำไมเขาไม่ได้เมาเหล้า She went back home and conceived and had a son. เราผู้ชนะ And she named him Samuel. ต่อไปถามเจ้า And so Eli had two sons, Phineas and Hophni. And they were not good sons. In fact, this is what's said about them. It says, thus the sin of the young men was very great before the Lord, for the men despised the offering of the Lord. Is it 1 Samuel? Sorry. It's 1 Samuel 2, verse 16. Okay. 17, actually. Okay. All right. 2. 2 verse 16. 1 Samuel, second chapter. Yeah, second chapter, verse 17. โอ้พระเจ้าทรงเห็นว่าบุตรทั้งสองของเอลีทำบาปใหญ่หลวงเพราะเขาปฏิบัติต่อเครื่องบูชาขององค์พระเจ้าด้วยความดูหมิ่น Because what these two sons were doing was when people would come in to sacrifice to the Lord, they'd have a sacrifice, and then what they did was all the fat on all the organs was gathered together, and the Lord says, the fat is mine. And they would burn the fat, and it would be an offering unto the Lord. But they killed the animal, and its blood was shed, and it was put on the altar for a sacrifice to cover the sins of the people. And then they would eat the sacrifice. ที่ในการถวายเครื่องบูชาคือฆ่าสัตว์ให้เลือดออกมาที่จะหลั่งพวกปกคลุมแท่นบูชานั้นคือเป็นสัญลักษณ์ในการที่จะล้างความบาปแล้วก็เผาสัตว์ตัวนั้นที่ได้ถวายเครื่องบูชา But there were certain things that the Lord demanded แต่มีบางสิ่งอย่างที่พระเจ้าได้ that they burn. บัญชาไว้ที่เขาจะต้องเผา And one of those was the fat. และสิ่งหนึ่งคือเขาต้องเผาไขมัน And Eli's sons would come and demand the meat that had the fat so they could roast it before the sacrifice was given to God. แต่ลูกของเอลีเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าอยากจะได้เนื้อส่วนที่ติดมันเนี่ยเพื่อจะไปทำอาหารก่อนที่จะนำไปเครื่องบูชา Also, Eli's sons would have physical relations with the women. แล้วก็ลูกของเอลีก็จะมีความสัมพันธ์ด้านเนื้อหนังนะคะกับผู้หญิงด้วย And Eli didn't do anything about it. แต่เอลีก็ไม่ได้จัดการอะไร And so the Lord was upset with Eli and Eli's sons. ดังนั้นพระเจ้าก็ทรงไม่พอพระทัย But Eli was the high priest. เอลีกับลูกชายของเขา And then so Hannah gave her son to be raised by the Lord. ดังนั้นนางแฮนนาที่จะให้ลูกของเขาถวายลูกของเขาให้กับพระเจ้า And Samuel raised up was a man who sought God.
และแซมเนียลนี่แหละที่เป็นผู้ที่ติดตามคือทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า And so we'll see that what happens here สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือว่า in verse ในข้อ 14, ที่ actually, let's go to 13. 14ไปข้อ second chapter. ก่อน And the custom of the priest with the people, when any man was offering a sacrifice, the priest's servant would come while the meat was boiling, and with a 3-pronged fork in his hand, and then he would thrust it into the pan or kettle, or cauldron or pot. All of his fork brought up belonged to the priest. Thus they did in Shiloh, all the Israelites who came there. ที่ได้บอกว่าบุตรชายทั้งสองของเอลีเป็นคนชั่วไม่ยำเกรงองค์พระเจ้าทุกครั้งที่มีผู้ถวายเครื่องบูชาขณะที่กำลังต้มเนื้อสัตว์ถวายบูชานั้น พวกเขามักจะสั่งให้คนรับใช้เอา3 ง่ามจิ้มลงไปในกระทะหรือในกาต้มในหม้อหรือในหม้อต้มใหญ่อะไรติดขึ้นมาก็จะเอาไปเขาปฏิบัติเช่นนี้ต่ออิสราเอลทั้งปวงที่มายังชิโล So all the priests, from the time they came out of Egypt, ดังนั้นปุโรหิตตั้งแต่ออกมาจากอียิปต์ all the sons of Levi were the priests. บุตรต่างๆของคน And they were not to work. ที่เขาจะไม่ทำงาน They were to share in what was brought into the house of the Lord. แล้วเขาต้องแบ่งกันในสิ่งที่ได้นำเข้ามาในพระวิหารของพระเจ้า They did all the work of the temple. เขาดูแลพระวิหารของพระเจ้า They maintained the temple. ทำงานในพระวิหารของพระ They เจ้า maintained the house of the Lord. ดูแลพระวิหารของพระเจ้า They did all the cleaning, everything that was done by the Levites. ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำโดย And for their doing that work was provided for by the sacrifices that the people brought. แล้วคือเขาทำในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ได้รับของ But there were certain parts of the sacrifice that God demanded. แต่มีบางส่วนของเครื่องบูชาเนี่ยที่ผลไม้ที่พระเจ้านั้นสั่ง And that was the fat of the animal. The fat is mine, นั่น period. คือบอกว่าไขมันหนังมันเนี่ยเป็นของเราต้องเผามันนั้นต่อหน้าเรา And so, little word to the wise, we're supposed to eat lean meat. Even the doctors tell us that. เราคือต้องเชื่อหมอนะที่หมอบอกว่าต้องกินเนื้อไม่ติดมัน Because the fat belongs to God. เพราะว่ามันนี่เป็นของพระเจ้า Okay? So, if you're trying to lose weight, think about that. แล้วถ้าเกิดพยายามจะลดความอ้วนนะคะให้นึกในเรื่องนี้ So it says in verse 18, Now Samuel was ministering before the Lord as a boy, wearing a linen ephod. Okay? So he was 12 years old at least. และที่บอกว่าฝ่ายซามูเอลรับใช้อยู่ต่อหน้าพระองค์พระเจ้าเป็นเด็กชายสวมเอโฟนลิเนนคือเด็กเนี่ยอายุ12 ขวบ Jewish boys have a bar mitzvah at age 12, so they become men. เด็กยูจะมีเสื้อสวมคือลิเนนเนี้ย And so อายุ he was at least 12 years old. เขาก็ If not ประมาณ older. 12 ขวบถ้าไม่แก่กว่านั้น Then we want to go on to verse 22, เราจะดูต่อมาถึงข้อที่ same chapter. ในบทเดียวกัน Now Eli was very old, and he heard all that his sons were doing to Israel, and how they lay with the women who served in the doorway at the tent of meeting. He said to them, Why do you do such things? The evil things that I hear from all the people. No, my sons, for the report is not good, which I hear the Lord's people circulating. If one man sins against another, will God mediate for him? Thank you, brother. ฝ่ายเอลีซึ่งชรามากได้ยินทุกอย่างที่บุตรชายทำต่อ Back is ชาติ reading อิ this สราเอล one. และการที่พวกเขาหลับนอนกับผู้หญิงซึ่งมาปฏิบัติที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบเอลีจึงกล่าวกับบุตรของตนว่าทำไมถึงทำอย่างนี้พ่อได้ยินจากปากทุกคนว่าลูกทำตัวเลวทรามมากอย่าทำเช่นนี้เลยลูกเอ๋ยเรื่องที่พ่อได้ยินคนขององค์พระเจ้าพูดกันไปทั่วไม่มีเรื่องดีเลย If one man sins against another, God will mediate for him. But if a man sins against the Lord, who can intercede for him?
But they would not listen to the voice of their father, for the Lord desired to put them to death. ข้อที่5ถ้าทำบาปกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพระเจ้าอาจจะไกล่เกลี่ยให้แต่ถ้าทำบาปต่อองค์พระเจ้าใครจะช่วยอ้อนวอนแทนได้แต่พวกเขาไม่ฟังคำห้ามปรามของบิดา What was their sin? พระเจ้าจะดำริจะประหารพวกเขาอยู่แล้ว Their sin was that they were actually despising the sacrifice that was given to God. ในเรื่องการทำเครื่องบูชาที่ประทานให้กับพระเจ้าที่ให้กับพระเจ้า And I want us to understand that we อยากให้เราเข้าใจว่าเรา need to be careful เราจะต้องระมัดระวัง how we ว่าเรา sacrifice to God, ถวายเครื่องบูชากับพระเจ้าอย่างไร how we see other people sacrifice to God. เรามองกับคนอื่นกับการเครื่องบูชาของเขาอย่างไร We may have money to give, somebody else may only have time to give. ที่บางคนอาจจะมีเงินอยากจะให้เงินได้ We cannot คนให้แค่ได้แค่เวลาไม่ถึง say, well, I'm doing better than they are. ท่านไม่สามารถพูดว่าเรานั้นทำดี We need to be careful how we despise or how we judge between เรา one ต้อง another. ระวังว่าเราจะตัดสินที่เราจะตัดสินคนอื่น What somebody else does is acceptable to God. และสิ่งที่คนอื่นทำที่เป็นที่พอ Who are you to say it's not เป็น acceptable? ใครที่จะพูดว่า Who are you to ไม่ใช่ judge เป็น it? สิ่งที่พระเจ้าไม่โปรดปรานท่านเป็นใครที่ท่านจะมาตัดสิน But these men despise the sacrifices that people were bringing to God. แต่ผู้ชายเหล่านี้นั้นได้ไม่เชื่อ They ever say, no, that's not enough. I need this. ที่ในเครื่องบูชาที่คนนำเข้ามาในพระบาทของพระเจ้าบอกว่า I want the women. เราจะเอาในสิ่งนี้ I want เรา the จะเอา fat. ผู้หญิงเราจะเอาเอา They despised ที่เขา the ไม่เชื่อ sacrifices of God.